Botol kecap. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Botol kecap. Nah, di situ botol kecap ya botol. Botol kecap. Kecap botol. Botol kecap. Ada. Pasti bekenyel-kenyel makejang krama nih. Kenyel, ya. Ada sing tepuk ngejengit pesejak. Masa? Jani kéné kan carané ajak jumpai jak moniang gén pang tawanga ada calonarang dini. Keras-kerasan kedék pang medingan ke kekamasan ai. Pas maksa, kawan kan ni tangkas. Bojo kéto nah. I Yoga nelpon cang. Yoganya nelpon. Yoga nyén kadén dah. Sekenal lagi Yoga lima tahun lima dan Yoga. Di HP-né nak angka gén kena. Pakdé, Pakdé tiang Yoga nih. Memangnya cang taén matakon? Oh, gitu sih, ya. Sing adané cang taén matakon ya, iya kan? Oh, begitu, geng. Tiang Yoga niki pemuda di Jumpai. Oh, jumah Jumpai. Oh, jumah Blot. Oh, sama benar. Oh, tiang kang ngalih bondrés, Pak Dogler aja, Pak Deno. Adi kéné. Terus ini kéné ngoyongan ibané. Ngigel-ngigel sekena. Ini pragina kreatif ada nih. Kreatif, ya. Banyak ide. Ide lo. Banyak gagasan. Ya, yén ngigel pragina. Betawa makejang nawang nih, ndak adané melang pasti melah. Dari cang rang-rang ada. Nih mara sing nawang kain, nih madan kain songket. Eh, lihat, ndak adané tuh. Ada. Ulih. Nih madan cepuk, nih madan rang-rang, nih madan ndak songket. Nih kain songket. Songket jenis apa? Songket paku mara di. Wéh, ada tuh. Pi Yoga matakon, anu Pak Dokter, bondrés kayang calonarangé tanggal 30 nah ngigel. Oh nah, bemai cang tanggal 1 man ngigel. Liwat jam. Aja tanggal 1 jam. Tanggal 1 ya. Begitu matakon, Pak Dokter yén ngigel kuda budgetné. Wah, maksud ciné engkén? Cang takonina ongkos, cang. Aduh, nah, dija ngigel, di pura, di Jumpai, pah, mau di Jumpai, sing bani misi kéto. Nah, umah cangé dini di Jumpai. Nah, ya, ada. Apin cang dadi pragina, nah, dini man penugeran. Oké, ta? Adi iya mesuriané dini sing mesurian. Oné lén hubungannya itu ceking ada. Oh, asal bo ngaya, asal ngigel di Jumpai cang sing taén mikir pis. Ya gitu lah artiné. Ah, yén ngigel di Jumpai nak pada gelang adané Cino. Umah cangé dini. Tawang umah ciné dini. Cang sing mikir pis. Ya mikir pis, menapa pikir ci mai? Ané mikir kan iya mikir. Patuh. Ujan cang milu mikir pis. Artiné cang ngayah dini taksu cang nunas dini. Nunas. Ipidan taun kuda kadén. Ugané Ida masolah di Art Center. Di Art Center cang ngiring masolah. Acara apa tuh? Bin manéné gong kebyar klungkungé. Kéngkén kadén sisip cangé, jeg puun baong cangé. Oh, waktu nyemboh api lo. Oh. Ini cang sing puun aman cang ke situ. Mun ci sing ngigel lo. Cang milu ngigel. Oké tuh, pokokné tuh 2 minggu cang. Cang milu latihan nyedot lengis gas no. Bungut sini. 2 minggu tuh terkoma apa? Apa? Terkoma. Apa maksudnya? Ninyah gitu tuh. Oh, trauma. Trauma. Terkoma bungut. Ini asal bo nepukin nak ngerokok kini cang terus. Apa koné cang terus kuangan koné akhirné ngipi. Ngipi. Burine cang tangkil di penyineban Ida cang di beten Ida Betara Ratu Gede cang mupacara. Wong, wong, bang. Wah, ini kan seger, seger. Ya. Sangkal yén suba dijumpai ngaturang ayah secara ikhlas, pasti seger. Mantap, su. Mantap, su. Nak sesuunané bares dini. Betawang bares. Di pekak Tri Sutrisno dini menurut. Sutrisno. Nah, lah gitu. Yén kadén. Bungut sini orang khas. Tri Sutrisno. Sutrisno. Pak, mantan presiden. Pak puisi ngorin. Banyak. Pak puisi. Ini mana gitu? Pak saja. Puisi. Oh, puisi. Oh, cuma Pak saja. Swastiastu dulu. Yuk, berdua. Berdua. Wah. Kan ada cang pengalain. Lurut cangé tau. Rayu, rayu, sehat, sehat. Engké. Hah? Itu ketone nyana ngalahin lah kan. Hah? Dina mula terus, mana? Oh, lu. Mohon, Pak saja, Pak Sergok ke baca ke ngorte. Iya. Ngempang-empang dong. Adi kan empang-empang. Dia makan. Bongol. Bitawang pang-pang bongol nak berdua, dan ini kan mengalami fase penurunan. Aja cici jujung paling alih cang-cang nak agak sorry nih. Bedawang, cang masih cang ngebut uli Badung cing orang barengan. Nanti bisa lambat apa masalah sini? Tuh kini masalahnya tuh, sing ada masalah. Oh, maksud sini ke? Ini kasus di. Wih, kalau udah kasus. Cuma, udah cuma sangging. Oh. Kalau ngayah mai, bongat, bukan apa. Jam kuda mulai kan, jam 10 Pak De. Oke, gitu. Jam 4 bu mau jalan. Jam 4 sih mau jalan? Ke kamar mandi. Ah, wah, mandos, malu mandos. Ada cowok. Oke tuh mau mandos orang mau susutan sih. Oh, sih. Oh, langsung mulai ke sanggah mau bakti. Eh, makaman malu. Makaman malu. Sing susutan mau bakti, cang Betara Yang Guru. Bapan cangé melinggih ditu. Ih, pengalahin dong. Oh, pidan tahun dua. Berarti bapan sini di dia melinggih ditu. Nak be ngaba mobil jadi. Apa? R3. Ah, bungut sini rong telu. Begitu. Ratu Betara rong telu apa nah? Betara Yang Berarti Guru. Betara Yang Guru tiang jagi ngayah ke jumpai mangda selamat nggih gitu. Mau saut Betara Yang Guru. Kan daerah gitu sih. Ketekok, ketekok. Apa artinya? Baru buka rong telu nih, saya panan ngaturang canang, siapa yang tahu gitu? Pokoknya mulai cak ke paon, muka kulkas itu ada canang tuh. Buat dingin saja canang, maman kuluk, maman kedis itu. Jadi besik. Jadi besik. Bukan ini cang kan kena cang kan penampan laware jangin kacang. Dek maman kuluk bakat sop. Tuh. Ya, masa kalian denek ya, aduh. Oh, itu ngaturang cang canang. Canang. Betara Yang Guru. Atau Betara Yang Guru tidak ngaturang canang dingin sekali. Oh, nah, itu yang tadi jadi ngayah ke jumpai. Oh, langsung pilek Betara Yang Guru. Jadi pilek. Pas dingin canang. Kalau nah, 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 kamu ngayah bener ditu, wak bener uling ditu sebenarnya. Gitu munyi. Rumah cini ditu. Betara Yang Guru cini. Guru. Sekan munyi. Ih. Sekan ya? Bu, Betara Yang Guru makejang kumpul itu lengkap. Betara Yang Guru agama, Betara Yang Guru matematika. Aku lihat guru pelajaran yang Betara Yang Guru saja udah jadi saksokan aku hidup segar-segar deh. Iya, ya hidup. Tapi perlu hidup, Bang. Ada apa tetap hidup kan lagi? Eh, pang segar kan, pang ada takon, tetap segar lah, pang ada takon. Yen to ngalahin nyen kan, ih, mulih. Tumben tepuk ya. Mulih, ya. Orang sing tan mulih, orang suud ngoyong jumpai. Tadi gitu. Bani sing mulih-mulih, Betara sesuunan tuh. Takutnya. Bagian kepoten nih, beli. Sepak. Tadi cie mau gitu. Begitu saya mau. Begitu kan penyemak motor. Nyemak motor sih. Tral, begitu ngapa motor Honda Yamaha Vario. Ayo Honda Yamaha Vario bocah ini. Honda ya Honda, Yamaha Yamaha. Honda Vespa. Bungut ciné Honda Vespa. Vespa apa sih itu lagi? Asal ba misi mesin Honda apa tuh? Oh, asal ba misi megas ya Honda. Oh, cara iya asal ba iya wadah botol Aqua apa tuh gitu. Oh, asal ba ngaba Vespa Honda. Honda. Oh, asal ngaba Suzuki Honda. Honda. Mah asal ba megas berarti. Mana truk, traktor megas ya? Jumah kompor cangé misi gas Honda orang. Bungut lén dong misi gas. Begitu kan ngapa Honda dong? Krat, tunggu, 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 mojok mati motornya. Dija mati? Di jalan nih. Oh. Begitu balin butlah lengis nih. Oh, dija lah. Di tangki nih. Ah, bungut sini maksud cang. Ada nak lengis nih telah di gas nih. Ngapa tawang? Di tangki nih telah. Iya, uli sangging ci majalan. Hah? Tepuk Banjar Geria malu, yang kemu lakon ci yang lodang, tepuk Banjar Pandai Mas. Hah? Dija telah. Di tangki nih. Eh, ya, dokter, maksud cang di Banjar. Bojok ci neno. Nah, nah, di tangki nih lah, di tangki nih. Nah. Begitu kan paling ngalih lengis. Kija, kija, man. Begitu ngalih lengis dandan. Dan dija dandan, ci? Uling samping. Oh, cin bin dandan uli samping. Nah, dandan kan uling samping, uling duri nyorok kan lagi. Iya, uli malu. Uling malu ngedang kan lagi. Iya, uli beten. Uling beten nyuwun kan lagi. Maksud saya, dandan kija dandan. Ke dagang lengis sih. Ah, kija Pertamini yang cenik-cenik tuh. Eh, misi sing mini-mini. Oh, ke Pertamina ya nih, nih. Sing misi Pertamina. Dija saya. Warung. Oh, ke warung. Warung. Mau kudang botol nih beli. Eh, ngisi botol. Apa ngono? Pucung. Ah, bungut sini pucung. Pucung botol. Buang botol. Buang botol. Waduh, pupuk meli lengisi duang botol. Waduh, kan jangan cang motornya. Oh. Rak, jemure lengisi. Adi mau ura nih. Tangki ini sing mau buka nih. Duit botol buka nih. Begitu buka tangki ini ya. Rak. Misi apa botol? F. F itu apa? Ampernya ke F. Oh. F? Fuyung lah nih. Oh, begitu. Begitu jangan lengis ke E lah, Gun. Adi mau badeng, adi. Iya, nak lah E, bemisi mara F. Ada aneh lengan. Maksud ini? Ugané tunyan koné misi lengis F. F. Fuyung. Oh, iya. Fuyung. Oh, F itu fuyung. Si bahasa Inggris nih. Oh, yang F, F itu bahasa Inggrisnya fuyung. Fuyung, begitu, jadi sing itu bunguté. Eh? Fuyung. Ini caranya pakai itu bunguté. Adanya bang bunguté, kayaknya cara ngamah sila kebus. Oke. Fuyung. Ah, bungut sila fuyung. Begitu jangan lengis, mari ke E. E lo? Ebek. Iya, adanya boleh fuyung. Bahasa Inggris dong. Nah, nah. Full bahasa Inggrisnya ebek. Ebek. Oh, nah. Ebek. Begitu? Begitu kan posisi lengis. Hah? Begitu starter cang. Ayo, di starter tutup lagi lengis nih, malu, ah. Tutup cang lengis nih. Ah, tutup. Sret, tutup lengis nih. Begitu malah tegakin cang. Bujang tegakin nih, ngekenan tegak tuh jangan mau buka sadelnya, tutup sadelnya, ngelecek, negak. Eh, nak motornya sing misi sadel. Motor apa sih misi sadel? Tegakan misi. Ah, bungut, patuh, tuan. Begitu tutup cang, cang, starter cang. Mueng, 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 mueng. Sing hidup-hidup ya. Tadi sih ya hidup. Kuncinya koné hidup. Oh, tekan. Ketekan kuncinya, tek. Ngeng, gitu, asukang giginé, tek, tek. Ngeng, ngeng. Oh, oh, oh. Cing orang abu vario malah. Kena ngasukang gigi tuh ada kena aja. Ayo bungut sini mah kudus ngurut. Ngeng, ngeng, asukang gigi, tek. Lek, lek, vario misi gigi. Nah, misi gigi. Gigi apa? Gigi, gigi. Ah, bungut sini tuh. Begitu ngeng, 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 gas, ngeng. Lu masih di ngoyong? Tadi sing jalan-jalan. Men menu mejongkrak dua. Tunang. Begitu tunang, plak. Ngeng, ngeng, ngeng. Begitu ada rahasia. Di ini perteluannya Bapak sudah rahasia nih. Sing nawang. Sing nawang, Kak. Begitu. Cik, ijaman, Cik. Mai ke perempatan nih. Oh, ini mau perempatan di bypass. Oh. Ini Bapak sudah rahasia. Sing nawang. Kengken, Cik, Cik, cang order. Cik, ija lakon, Cik. Ke bypass. Terus dija ada rahasia. Sing nawang. Kengken mau pedang nih. Cik mau helm. Nganggo udang. Oh, sing nganggo helm. Nganggo helm, nganggo sabuk pengaman. Motor apa nganggo sabuk pengaman? STNK apa? STNK ngapa? Oh. SIM ngapa? Terus? Begitu BPKB ngapa? Lek, lek, sing ngapa? KTP ngapa? Ngapa tawang? Kartu utang, kartu LPD ngapa? Mas kija men, Ci. Ke bypass. Nah, dijane ada rahasia. Sing nawang. Cang, cang aja ngorder ya. Takonin cang ada nak liwat, Bapak wénten napi ramé ada rahasia. Dija ada rahasia, sing nawang. Oh, iya, iya, sing nawang. Nah, rahasia apa? Sepeda motor apa mobil? Sing nawang. Oke, dia bapak itu. Ini bapak adi sing nawang, adi benar rahasia. Ini nawang si rahasia. Iya. Nih, makejang sing nawang rahasia. Oh, rahasia. Lén rahasia aja rahasia. Bungut cainé pedem. Kejongkrak montoré ditu. Nah, majalan cang mai kéto semangat cangé ngayah dini dijumpai. Kayangné ada calonarang bén, bén cang ngayah, karena diolas jani ngaé calonarang deng ngundang liak. Berarti gitu? Tuh, yang ngundang liak apa sing maan? Maksudnya apa, Bang? Amun calonarang jani calon bupati ngundang maan lu sumbangan gitu. Hah? Bupati? Oh, harusnya kayak jani kan ada yang jadi bupati. Betul undang nas nih, bén nas mo, nas nih. Nah, sing nasné apa namanya? Kecangin nasné juga. Artinya, iya undang poloné gitu. Poloné, Bun. Nah, gitu, bekadini tagihin sumbangan. Bani pemaya pergi mal-mal. Pergi mal. Iya, iya, celang. Ada orang mal. Itu carané jani, mapan jani kéné guminé Penyaladik, raga harus ngibur nih. Harus ngibur. Ngibur. Yén ada nak magending, magending ngibur. Gending. Yén ada ngigel. Kejumpai ngapa igel? Nah, gumi igel, gumi tabuh dini. Telék dini terkenal. Telék. Apa, bén? Barong. Barong terkenal. Jauk. Kak Rentek. Kak Rentek. Nah, bisa Kak Rentek. Oh, Kak Wari. Nang Lebet. Ah. Awang-awang, awang. Ada ini terkenal lah barongnya dini. Nyén sing nawang barong jumpai. Nyén sing nawang. Nyén sing ada nawang. Maksud. Apa terkenal? Terkenal. Ke Jepang. Jadi raga dah kedua tu igelangnya. Apa igelang? Dramatari igelang. Dramatari nak misi ngigel, misi magending, misi nyatua, kéweh tuh. Coba bang komplit aja pok ngigel komplit. Jak dua kan? Jak dua, ujang liung oleh pergena. Kayak ini di dalam, aduh, Kekeran. Dalam katrangan. Hah? Kekeran. Kekeran. Ah. Dalam kekeran, ada calonarang pasti benar. Ah, nah, dramatari calonarang. Hah? Oh, dramatari Arjuna Wiwaha. Jak dua kan? Jak dua. Apa kan misi? Tugas Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Pas, pas. Ci dadi apa? Cang Arjuna awak cai. Mencang dadi apa? Wénten dua nu pilihan. Bebas milih. Ah. Apa kan misi? Gunung apa céléng? Uling sanging cang mai dadi céléng. Mana misi ngelumé céléngé. Ah, ganti satuannya. Udah siap Arjuna Wiwaha. Tapi di swarga loka. Swarga loka. Ah. Apa kan misi? Betara misi, Betara misi. Betara apa? Betara ada, Betara apa? Betara Indra. Betara Indra. Ah. Menci dadi apa? Cang dedari. Ini luung-luung nih, Man. Di masanya kan awak cang apa, Man? Cai Betara, Man, kan? Wih, tumben dadi Betara. Betara, cai. Betara apa? Betara Indra. Indra. Dono kasino milu. Sing milu tuh lén warkop tuh ya. Indro, Indro, Indra. Ngutus dedari, ah, ke tapané Arjuna. Pas. Gabelané kan? Pak jir, pak diduk, jirnang, tonang, jirnang. Apa, apa, apa? Ini cara gamelan barong bangko. Itu kengkeng. Ada gini gamelannya. Nong naning nong ning nong nong ning nang nong nong nang nong ning nang pur empur cong. Nong naning nong ning nang. Bisa, Ci? Sik. Nebel-nebelan kacanya. Nah, coba ya. Apa, Rin, menggamel? Sang dedari. Wah, ijen dari dedari lu menang. Cang dadi betara Indra. Nah. Ijen aku dadi betara ini. Bagus. Hari Wijaya. Sang Hyang Indra para wonten ing swarga. Dia lagi nyampe. Ada apa, Ler? Sledét Betara. Wah, cara, Sledét Betara halus. Maya nih, Len, sledét, Len. Raksasa, blak, blak. Oh, yang Betara kayaknya. Ini cara kuluk ngamah ini plastik. Ah, kuluk ini menjunang kresek, mana cocok? Hari sedak Betara Indra ngucap-ucap kelawan dedari prasama cening, cening dedari. Ai, nggih, titiang Ratu Betara. Dadi sap, dadi bapa menyén adani déwa nih. Mesti ngesap. Nah, itu satuan. Cang matur. Monggo ing pesayan titiang nénten wénten sios. Titiang mawasta dedari Jessica Kumala Wongso. Ada dedari madan kéto. Jam tetakon. Dedari Supraba kéto. Oh, titiang mawasta dedari Supraba Ratu Betara. Cening madan Supraba. Inggih. Jegég I Déwa. Mula. Mentut timpal I Déwa nyén adan. Apa? Wajah dua serep lagi malu. Ini ada dari. Beci, masa betara bin dadi dedali. Repot betara. Saya dia marah pikir lah. Menyén adan I Déwa. Tiang mawasta dedali Kén Sulasih, Ratu Betara. Kén Sulasih. Inggih. I Déwa masih jegég. Mula. Menyén adan I Déwa. Tiang dedali Tunjung Biru, Ratu Betara. Tunjung Biru. Inggih. I Déwa masih jegég. Inggih. Menyén adan I Déwa. Tiang dedali Tilotama, Ratu Betara. Tilotama, I Déwa. Inggih. I Déwa masih jegég. Inggih. Cening, cening Supraba. Oh. Supraba iya. Lawan iya. Ya, cai di Supraba. Iya, saja, sah. Iya. Eh, Supraba. Cening, cening Supraba, né ada kayun manirané lakar ngutus I Déwa ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila. Yén sing goda tapané Rejuna, kaliwat sakti ya kebus swargané, men kénkén I Déwa, setinut, setinut. Tiang setinut, tiang ngiringang. Ngiringang, Déwa. Inggih. Kén Sulasih. Kén Sulasih masih ngiringang. Tunjung Biru. Tunjung Biru. Tilotama. Tilotama masih. Cening, cening Tilotama. Wéh. Tilotama, neng. Oh, boleh beragat ternyata. Cening Tilotama mapan I Déwa paling cenik kena nyén di muka ada di duri lagu nu. Di tengah lagu makeber. Inggih. Nah, cening, cening. Kan pindah, Ben. Jadi mari. Cening Supraba mapan I Déwa paling kelih, Déwa mimpin rombongan. Iya, di muka lagu makeber. Iya, di muka. Cening Kén Sulasih di duri, Supraba di muka. Cening Kén Sulasih di belakang, kita masih cening Tunjung Biru, kawan I Déwa. Tilotama ke Supraba, cening Kén Sulasih. Jadi Kén Supraba di muka, Déwa di belakang. Goda tapané Rejuna di Gunung Indrakila, yén sing goda tapané kebus swargané. Inggih. Ari wus mangkana mijil sira Yang Narada. Eh? Yang Narada rauh. Pas aja dadi Narada. Ah! Tuh nyanan dungo no raja ya. Itu nih. Dua, geng. Nya dadi Narada. Ci, masa cang bin tadi? Cang bin. Oh. Cang dadi Narada. Narada. Tadi ruwet tadi, Kler. Nang muda kéwang alé gaé. Nah. Oh, ini aja. Engkén. Tadi kita punya Narada. Kita punya Narada. Narada itu ada dua. Versi India dan Bali. Yén India. Yén India, Narayan, Narayan. Ah, iya, kan di Bali versi Bali. Yén nak Bali, Ohom Dewa, Dewa, Tunu, Tunu. Kénkén carané mau betul gitu. Tahu cara gini, cara ngamah sila kebus. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wéh, tapi kéto nih, yo. Cai orang ngamah sila kebus, kuné mah. Apang cara, itu kan seken ngamah. Oh, cara gitu lagi. Wari wijil tumujung Sang Hyang Narada. Seserius. Anak Sang Hyang Indra kakak ampun aku. Ratu Hyang Narada. Sila. Mangkin wénten kayun titiang jagi ngutus dedari makasami ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila, yén ten goda tapané Rejuna kaliwat kebus swargané. Sapunapi Hyang Narada setuju? Yén kéto setuju, Narada. Nah, mapan Hyang Narada sampun setuju, cening, cening Kén Sulasih. Ning Kén Sulasih. Eh, ci dadi Sulasih. Jani nyén I Déwa kemu makeber ke Gunung Indrakila. Di muka lagu makeber. Nggih, titiang. Cening Supraba, inggih, ning Kén Sulasih di muka. Supraba, kita masih Tunjung Biru, cening. Tilotama ngoda kemu makeber jani Déwa jangkanya apa? Ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila. Yén sing ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila, kaliwat sakti dia kebus swarga dadi Déwa. Majalan kemu ngoda tapané Rejuna di Gunung Indrakila. Eh, itu Betara brengsek. Ada pun, ada dari matuan raksa. Emosi nih. Sing ada kéto. Sing ada kéto, kéné carané. Iya. Cai dadi dedari, cang dadi betara semua mah. Kali dadi dedari, dadi betara gén cang berdua. Siapa yang ngancinin negak ini cang bang betara? Galak ya betara. Emosi. Pak, cedut, Pak. Sing misi gamelan jani. Oh, ini sing misi gamelan. 300 cang lah dedari. Waduh. Mati aku. Lu brengsek sih, Glenn. Mana cang tekan dini buya, cing. 300. Wih. Cang dari siap, Bang. Cak dua, kan? Cak dua. Waduh, ya Allah. Oh, wijil, wijil tuh, Betara Indra, Indra. Aduh, kéto punya Betara Mankos di Madura. Di Madura Betara ada. Di Bali naik. Nah. Indra. Wong mangan-angan Sang Hyang Indra, ngucap-ngucap Sang Hyang Dedari sareng 300 gitu sami. Udah cening adi sap nyén adan ceningé matur cening. Milu ngusak. Matur. Oh, iya. Balik, Dek. Nggih. Inggih mungguing wastan titiang, titiang mawasta dedari Kén Sulasih aran. Cening madan Kén Sulasih. Inggih. Betawang. Wih, Betawang lékék. Siapa Betara nih? Maaf, maaf. Mani di ajeng gelah jegég ngamplak kadi cempaka, nyén adan ceningé matur, pindah ci geler. Matur ning, pindah ci geler. Matur ning, pindah ci geler, geler, geler. Ning, adi siap. Punika adin titiangé, Dedari Supraba wastanipuné. Nyarané? Supraba ipun. Oh, cening lah adiné? Inggih. Cening terus kang oyong ditu. Tiang tan bani celapat-celapat. Oh, yang gini sih man susuk betarané. Nah, gini caranya. Meni cenik bidadari ini nyén adan ceningé matur. Main lagu, masih lapat-lapat. Punika taler nyaman titiangé, I Tunjung Biru wastanipuné. I Tunjung Biru. Inggih. Cening lah adiné masih. Inggih. Cening katerus ngoyong ditu. Tiang tan bani celapat-celapat. Sing man susuk pas aja. Meni nyén. Nika paling cenika I Tilotama wastani. I Tilotama? Inggih. Oh, cening masih lah adiné. Inggih. Cening katerus ngoyong ditu. Tiang tan bani telapat-telapat. Nah, cening dedari betara sing man susuk. Jani ada pangidih gelahé tekén cening ajak makejang kemu. Ke Gunung Indrakila ngoda tapané Rejuna, yén tan goda tapané Rejuna keliwat saktipun kebus wargané, Ratu. Adi cening nawang? Inggih, tiang maluan tunyan adi betara. Ah, bangka nasi. Oh, malah. Apa? Bu, gedé, puas, Bu. Lebet tiang ke bangla nih, ketepak, Bu. Ari wau samangkana angen-angen Sang Hyang Indra tumudun Sang Hyang Narada. Narada, ler, ler, Narada uli ditu tapi. Duh, titiang nunas ampura. Ini ada masalah nih. Ida Hyang Narada wau nelpon ring WA, duh. Gua di nelpon di WA gitu. WA. Ida tan mrasidang rauh. Ada masalah? Ida sungkan. Ih, nak ngelem kenapa? Mencret. Ini kene mamiet Sang Hyang Indra ke apotek meli sosok. Ada betara meli sosok. Apa nih kan cang meli di apa? Pecang betaén kéto. Oh, ini maksudnya? Cang ngigel di selat. Oh, kenapa? Puan, puan. Oh, kasih puan. Ngigel di selat. Mareka di selat sakit basang. Ija meli ubat nih. Ija mancing meli. Ada warung metakon cang. Bu, Bu, wénten SG, Bu. Oh, kenapa? Ubat sakit basang. Ah. Wénten SG. Oh, ten wénten, Pak. Di apet mara ada gitu. Ngéngkén mancing. Oh, melayu cang ke apet. Maksud ci ngéngkén? Meli ubat. Ke apet? Oh. Oh, begitu ngéngkén. Kan cang metakon. Tetap di apet ngéngkén. Di selat cang metakon. Bu, Bu, basang tiangé sakit, tiang kal meli ubat. Wénten pil SG itu. Oh, ten wénten, Pak. Di apet mara ada. Oh. Langsung cang melayu ke apet. Desa apet? Begitu nemu warung? Sing masih ada di warung, Bu. Wénten SG, Bu. Ten wénten. Oh. Oh, di apet wénten, tan janten medagang ubat. Mau balik cang kemu ke selat. Bu, ten ada di apet ubat SG. Dan maksud tiangé SG ten ada niki pil di apet mara ada. Jani harus ngomong tuh pang pemenggalan. Benar, benar. Pemenggalannya harus pas. Pas. Patuh cara orang pamore gobané putih. Oke. Yén pelih ci menggal pamore gobané putih. Oh. Itu udah ada nih. Patuh, cara-cara di sastra nih ngemit rain ida. Maksud? Ngemit rain ida, pelih munggal jani ngemit rain ida gitu kan. Itu udah ada nah. Oh, pasti salah. Patuh kan ini jani ngaé singkatan. Hati-hati tuh ngaé singkatan di WA. Begitu ada tulisan-tulisan. Cang di jumah cang, muka umah cang ada minimarket. Cang uluk-uluka ke minimarket. Cai mau bayar sing tuh? Di Indomaret pada gitu. Oh, ini di Malang. Ah, Indomaret pun tulisannya misi dorong. Begitu? Ternyata ada di kedang ya. Nah, dorong kan angon ngelimurang kenehe. Iya, kepang sing apa adané biayutan otaknya? Otaknya biayutan ulan guminé becek. Becek, gerubuk. Aduh, selin sanja ada nak gelem, selin sanja ada nak mati. Ibi ada nak gelem. Ben manéné mati. Iduni ada nak gelem. Ben puané mati. Tunyan ada nak mati. Begitu? Ben manéné gelem. Adi mau bading adi. Adané né nongosin nak mati kati gelem kadang. Oh, kati gelem kadang wis kegitu. Wis kegitu nyamané makejang sakit, do, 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 mererot, do, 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 pih. Ada nak beling tuh pisagan cangé tuh. Beling duang tiban, beling. Oh, beling apa duang tiban? Sing lekat-lekat. Ah, gini yen sing buh tuh. Ah, buh. Boh sing nawang pokokné guminé masoléh. Nah, senang ajak ya kija patutné ajak. Sekenang, sekenang. Patutné ngalih dokter, bidan, bidan, ngalih balian, aliang. Apa jaman? Ngajak mabraya ané gelem-gelem mai kumpul-kumpul ajak ngalih balian. Dijumpai liu ada balian. Sakti-sakti pén seken. Yéh, Ida Betara suéca. Oh, to, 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 mererot, to, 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 di baju gadang, to, to. Ni lo, to, bisa gancangé beling, to, duang tiban beling ini. Duang tiban? Duang tiban. Oh, sekenang kena ngalih nah. Oh, no, no, no. Oh, tuh, kéné guminé Ratu Betara, to. Adénan sing nepukin gumi kéné, yo. Né jani raga maan tugas kéné, kéngetang majaga, kan? Apa ja tepuk, kita orang. Ibi nepukin bojog, bojog orang. Nepukin celuluk, celuluk orang. Iya, iya, nyama brayan itu. Iya, nyama brayan itu sing teka. Oh, nah, anu seger, anu seger. Konén gelem ya, nih.